dos aña ku nos ta organisá e Gran Amanecer Gaitero, pero e aña aki nos a hasiel un tiki diferente, nos a trese un twist aden, nos a trese un banda lokal, mirando ku desafortunadamente nos no tin hopi gaita lokal e aña aki, pero nos sa ku Maruba ta un di e gaitanan ku tin mas ku bintiseis aña di eksistensia i ta e gaita tradishonal di Venezuela. Keme Maruba e aña aki a bin e aña ki nos a diskutí, nos a devaluá i nos di oke pues akiko nos ta bai bin ku algu diferente i nos ta trese un banda lokal kombinando asina dos kultura den otro. Loke ta hasi anochi aki mas espeshal ta ku nos a logra di haya e bishita di La Virgen di Chinita ku ta dilanti nos stage pará awe. Esaki ta promé biaha ku nos ta hasi el asina. Normalmente Gran Amanecer Gaitero ta algo mas konosí den loke ta e mundu di Venezuela, e venezolanonan, pero ya bo a pone ku e grupo latino ku ta gusta e gaita. Pero esei no ta kita afó ku nos lokalnan tambe ta gusta gaita. P'esei mes nos a disidí e aña aki di hasi un fushon pa nos wak kon e ta bai i nos ta hopi kontento ku el a wòrdu aseptá di e manera aki. Nos ta full full house, mi ta bolbe bisa nos ta hopi kontento. Ta awe tardi nos a haya sa cu e Birgen lo bin bishita nos, dus na ultimo momento nos mester a core rush pa por plama e noticia den tur e hendenan cu ta kinanan y mi ta kere e imagennan mes ta bay papia pa wak cu nos tin un casi bario full yen awe. Na mi cuminsa na gradici Maruba pasobra anan ta e banda cu semper a approach mi dushi casi bario pa loke ta Gran Amanecer Gaitero. Na mi gradici e banda Azucar tambe pasobra nan a tuma e reto. No ta prome ta prome biaha ku Azúcar ta bai den un gran amanecer gaitero. Nan mi gradisí e staff di mi dushi Casigari pasobra nan ta trahando hopi duro awe nochi. Mi ta kere nan mes no a expect esaki. I na tur hende ku a bin awe presente pasobra sin boso esaki no ta posibel. Con mucho cariño para todos ustedes. Danki, danki. Gracias.